Apalagi enti telaah itu toan malik kadang jari lamun dengan ahlu tauhid, ahlu tasawuf, saq aran tauhid niki sanget, sanget siq dalem. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Saq aran kezaliman, dose salaq niki araq telu jenis. Sain kene menu Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Az-zulmu salasatun, basen Rasulullah. Saq aran dose salaq kezaliman senu araq telu jenis. Mbe saq telu jenis niki? Zulmun la yatrukuhullah. Saq pertame dose salaq saq ndeq tinggalan isiq Deside Allah. Temeruaq. Saq kedue, zulmun yaghfiruhullahu ta'ala, dose salaq saq tampunang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ketelu, zulmun la yaghfiruhullahu ta'ala, dose salaq saq ndeq tampunang same sekali siq Deside Allah. Tejabarang siq Rasulullah mangkin masing-masing telu jenis kezaliman dose salaq niki. Amma zulmul ladzi la yaghfiruhullahu ta'ala, fasyirku billah. Dose salaq kezaliman saq ndeq mungkin yaq tampunang dose niki siq Deside Allah adalah dose dengan saq syirik, dengan saq sekutuang Allah, dengan saq nyembah selain Allah. Nggih. Sadu oleh hal-hal gaib saq, ye, seolah-olah jari lebih utameang daripada meyakini kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngoneq-ngoneq lalo, jauq sesajen, jauq menu-menu, jauq ulung kayu, sembah batu, nggih, patung, syirik menyekutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi enti telaah itu toan malik kadang jari lamun dengan ahlu tauhid, ahlu tasawuf, saq aran tauhid niki sanget, sanget siq dalem. Nggih. Lamun temansih tiang pelungguh sami niki ya, yakin araq entan yakin misal oleh hal-hal yang berkaitan dengan sebab dan akibat niki mun ndeq langsung serahang ojok Deside Allah. Menurut mereka, beliau-beliau niki ndeqman tetu dengan seni jari muwahhid saq tulen, dengan saq bertauhid saq tulen. Lamun masih yakin dengan senu ndeq mini nemoat, sengaq oat nu ie nyelaha, ndeq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, masih naraq syirik oleh dengan senu. Lamun yakin dengan senu entan api semate-mate karena api, mun yaq nyedut bae ape-ape tegoloqang bareh kotoq, ndeq semate-mate karena kekuatan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, masih naraq syirik dengan senu. Lamun masih dengan senu yakin semate-mate sing saq mangan pun besuh. Mun ndeq mangan dina ini besuh. Aran niki, nggih. Sai kuluang irap besuh nu leq dalem diri ndeq menapa kelor. Lamun ndeq tulakang malik jok Deside Allah ndeqman murni dengan senu entan bertauhid. Adeq saq tulakang selapuq perkare leq dunie niki kembali kepada Allah Subhanahu, tauhid dengan-dengan niki totoq gati laguq ite tiang pelungguh sami niki jaluan tetutup hijab siq sebab akibat. Nggih. Ya, pun maraq Imam Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq niki, jaq napi base ndeqman sakit. Ala nad'u laka tabiban. Ndeq empohang dokter menu. Ndeq empohang napi aran belian. Napi base pejawab beliau, "At-tabibu amradani," base. Dokter senu, ye beng penyakit base. Sai kene? Deside Allah Subhanahu nu. Laguq saq aran tiang pelungguh sami niki dianjurkan untuk mengikuti sebab dan akibat. Ndeq niniq dengan besuh lamun ndeq bekelor. Pete oat lamun sakit. Sengaq niki adalah sunnah Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laguq dendeq teyakini oat senu nie nyelaha. Dendeq teyakini makanan senu nie nyembah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nu tauhid senu. Ha. Niki pertame baruq, zulmun la yaghfiruhullahu ta'ala. Dose saq ndeq tampunang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah dosa syirik, menyekutukan Allah. Amma zulmul ladzi yaghfiruhullahu ta'ala, fa zulmul abdi fima bainahu wa baina rabbih. Adapun dose kesalahan saq tampunang siq Deside Allah niki jelas tampunang dose niki. Mbe judul dose salaq niki? Zulmul abdi fima bainahu wa baina rabbih. Dose salaq panjak saq berkaitan kance Neneq. Sengaq Neneq niki jaq Ghaffaruz dzunub sattarul uyub. Sifat nama Allah Subhanahu wa Ta'ala Ghafur, Ghaffar. Sanget siq ncelap entan maapang panjak. Ya pun lamun tiang pelungguh sami ngiring gaweq dose salaq, taruan gamaq inget. Tebace istighfar dakaq jaq masih araq kekhawatiran leq dalem diri, tat masih tiaq gaweq dose salaq niki. Bareh demen tegaweq kesalahan niki tunas istighfar ampun maaf jok Deside Allah. Demen tegaweq malik, malik istighfar tunas ampun maaf jok Deside Allah. Nggih, dengan tulus kita tunas ampun maaf. Malik tegaweq terus maraq nike. Sengaq ndeq araq dengan leq dunie niki kecuali para nabi, para rasul niki saq maksum, bener-bener telindungi oleh dose salaq. Nggih, ndeq araq. Nggih. Saq aran keburukan dose salaq niki, campur hawa nafsu niki oleq dalem diri setiap manusie niki taoq naraq. Ndeq niniq luput. Ibaratan si Imam Ghazali radhiyallahu anhu dalam kitab Ihya Ulumuddin, "Asy-syarru," basen beliau, "ma'junun fi tinati ibni Adam ajnan muhkaman." Saq aran kelengean, keburukan, sifat buruk senuq, wah entaq teadon leq dalem teguyek, leq dalem adonan tanaq saq taoq tepinaq Nabi Adam senuq. Ya aran pegawean lenge, saq aran sifat lenge leq dalem diri manusie. Ajnan muhkaman, adonan yang sangat kuat. La yukhallisuhu illa ihdan narain. Ndeq tao bersih manusie senuq kecuali dengan dua jenis api, base. Mbe dua jenis api senuq? Narun nadam au naru jahannam. Api penyesalan leq dunie niki selame ite masih sempat, atau lemaq leq akhirat dibersihkan dengan api neraka jahan. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Due jenis api niki siq persiriq tiang pelungguh sami masing-masing, saq ndeq mungkin luput oleh dose. Demen tegaweq kesalahan kadang jari. Lamun berkaitan kance Deside Allah, aruan tunas ampun maaf. Istighfar, Rasulullah niki istighfar lebih oleh 70 kali sejelo dengan ndeq wah gaweq dose salaq Rasulullah. 70 kali lebih. Bahkan titung siq sahabat demen majlis maraq niki ngeraos Rasulullah kance para sahabat niki titung, gumane nitung siq sahabat sopoq. Pire kali ngistighfar Rasulullah? Sampai 100 kali oleh sopoq majlis. Dengan saq ndeq wah araq entan gaweq dose muq tiang pelungguh sami niki. Ndeq mungkin yaq luput oleh kesalahan. Laguq lamun kesalahan niki berkaitan kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun tetu tulus entan timbas ampun maaf, jelap tampunan siq Deside Allah. Zulmun yaghfiruhullahu ta'ala wa huwa zulmul abdi fima bainahu wa baina rabbih. Nah, muq saq terakhir niki jaq zulmun la yatrukuhullah. Jenis dose kesalahan saq ketelu niki ndeq temeroqang siq Deside Allah, ndeq napiaran, ndeq rumuq juluq siq Deside Allah. Yaitu zulmul abdi fima bainahu wa baina akhih. Yaitu dosa seorang hamba antara dia dengan saudaranya. Lamun araq ruen entan pelih salaq manusie niki kance semeton, dengan saq beriman niki kance semeton, kadang jari nu jaq temeroqang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq tampunang dose salaq lamun ndeqman pade saling maafan. Lamun ie saq gaweq dose salaq senu ndeq lalo endeng maaf. Mun ie saq tedatengin endeng maaf niki ndeq benge maaf, ndeqman tampunang dose salaq siq Deside Allah Subhanahu. Niki pengecualian. Ye pun, tiang pelungguh sami tareqang tetep tiap taun maraq niki acaraang silaturahim halal bihalal. Selesai bulan suci Ramadan niki sengaq tampunang dose salaq leq bulan suci Ramadan. Laguq lamun kaitan dose niki kance soroh iaq, kance paden manusie. Lamun te ndeqman pade saling maafang, ndeq tampunang siq Deside Allah. Iyalah, kembeq pun tiang pelungguh sami niki araqang acara halal bihalal. Mudah-mudahan ie toq tengiring tiang pelungguh sami niki saling maaf memaafkan. Bahkan leq dalem sopoq hadis ngisi berat, saq aran dose salaq kance pade niaq tekadang jari, kah tebae yaq empahang. Ie pun tesuruq siq Rasulullah, selagi kita masih hidup di dunia niki, sai-sai araq entan wah pelih jok semeton, aruan entan lalo endeng maaf. Lebih-lebih namun araq entan wah bait due ekar, entan wah bait ape-ape, teduq-teduq, ndeqn wah baraq, aruan taq tulakan. Man kana bainahu, man kana lahu fi akhihi fi hadhihi dunya napian mazlamatun falyatahallalhu minhu al-yaum. Sai-sai bedoe kepel pelih entan salaq nggih, araq wah bait due karaq dengan atau kesalahan yang gumane gaweq, sengaje gaweq oleq semeton, "Falyatahallalhu minhul yaum." Ane melalu nendeng, lalu kendeng maaf, jelo seniq bas. Maksud selamun masih qabla an ya'tiya yaumun la yakunu fihi dinarun wala dirham. Sendeqman dateng jelo lemaq ndeq naraq saq aran kepeng benang, ndeq naraq dinar, ndeq naraq dirham, ndeq naraq siq taq mayah. Ape siq mayah lemaq leq jelo niki? Ruen pahale saq siq tejauq. Lamun tejauq pahale. Lamun tendeq jauq pahale, napi siq temayah, yaq tanggung dose dengan saq tao salaq niki lemaq leq jelo kiamat. Ye, poq tanjurang selame masih sempat leq dunie telalo endeng maaf ojok semeton jari niki. Oh, wah kiur delai. Lebih-lebih kadang-kadang ye saq ndeq girang perhatian. Nggih, iur tedengar. Iur telenge. Laguq kadang-kadang ini taq semen lalo endeng maaf. Mun taq semen lalo endeng maaf langsung, mutuang guru siq diur berembe silaq. Nggih. Datu siq tiur berembe ndaq lalo endeng maaf, ini taq semen. Bupati siq tiur aro, bupati setia nuni. Macem munin tenggurumun semen taq lalo endeng maaf. Nggih. Ye, poq apik kita jaga. Lamun tendeq endeng maaf lemaq leq akhirat, ye tao temayah. Falyatahallal minhul yaum. Jelo seniq, ye tao tendeng maaf. Lamun maraq nike, insyaallah kita akan mendapatkan maghfirah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe syarat maghfirah niki, poq tiang pelungguh sami niki selapuq, insyaallah saq araq leq gubuk dese niki, tampunang siq Deside Allah dose salaq. Syaratnya niki adalah kita saling memaafkan. Lamun ndeqman saling memaafkan, ndeqman endah rede Deside Allah yaq maafang. "Falyafu wal yasfahu," manik Deside Allah dalam Al-Qur'an. Maka hendaklah mereka memaafkan dan berlapang dada. Lamun wah maraq niki, napi manik Deside Allah, "Ala tuhibbuna ayaghfirallahu lakum?" Ndeq cinte menu, ndeq suke menu tampunang dose salaq isiq Neneq. Seolah-olah enggak jalan kok taq mauq tampunang siq Deside Allah lamun wah pade saling memaafkan. Ya. Niki kadang jari yang berbahagia. Nuq berat. Dose salaq antara sesama manusia. Leq jelo Senen kance jelo Kemis, base Rasulullah, ye tun tebukaq pintu surge. "Tuftahu abwabul jannah yaumal itsnaini wal khamis." Leq jelo Senen kance jelo Kemis nu, ye tun tebukaq selapuq pintu surge senu. Ye poq tanjurang tiang pelungguh sami ibadah lueqan endah to leq jelo Senen, jelo Kemis niki, lebih-lebih puase sunnah niki, sengaq ye tun tangkat tebukaq pintu surge niki. Nggih. "Fayughfaru likulli 'abdin la yusyriku billah." Leq jelo Senen kance jelo Kemis niki ye tun tampunang dose salaq panjak saq ndeq wah sekutuang Deside Allah. "Illa man kana bainahu wa baina akhihi syahna." Kecuali dengan saq araq entan permusuhan, perselisihan kance nie kance semeton. Lamun dengan niki masih araq keselisihan, permusuhan kance semeton niki, napi basen Deside Allah? "Anziru hadzaini hatta yastaliha," telu kali bemanik. Perintah malaikat. Ampunang dose salaq panjak-panjak tiang kecuali nie saq ndeq pade saling demen tiang. Nie saq pade saling meriq tiang. Ndeq saling sapaq tiang. Antih lamun ndeqman pade saling sapaq, dendeq ampunang maaf. Dendeq benge maaf. Jari poq mauq maaf niki ampure. Napi aran ampunan dari Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki adalah dengan kita saling memaafkan. Nggih. Adeq saq saling maafang, lamun temilet maafang siq Neneq. Nggih. Jelap maafang. Apalagi tetao maraq dengan kadang jari yang berbahagia. Mudah-mudahan tengiring tao. Araq sopoq dengan, basen Rasulullah niki jaq dengan ndeq nuah bae yaq berniat-niat yaq lenge. Ndeq naraq. Bahkan demeng kelemaqan senu langsung bedoe jok Neneq, baraq jok Neneq julu. Napi base dengan niki? "Allahumma inni tasaddaqtu bi'irdi ala ibadik." Oh, Neneq Kaji, wah taq sedekahang kehormatan seni ojok panjak ke selapuq. Sai-sai yaq iur lantur, kiaq umpet petaq, kiaq sumpaq senaq, wah taq maafang, unin leq kelemaq senu nuan taq menu. Ndeq naraq entan dengan niki wah simpen leq dalem diri niki, aro tie jaq wah niur, ndaraq. Oleq kelemaq niki wah taq beng kesaksian jok Deside Allah. Entan serahang ruen napi aran kehormatan niki sai-sai saq iur lantur, kiaq umpet petaq, kiaq sumpaq senaq, maafang ke wahane Neneq. Puaq taq sedekahang. Siq polos dengan niki. Ye pun dengan-dengan niki temuliaan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muq paran ke Syekh Abdul Qadir Jailani saq terkenal seno. Sai ndeq ketaon Syekh Abdul Qadir Jailani leq deriki silaq. Sahibut Tariqah. Nggih. Al-Bazul Ashhab. Datun wali seno. Syekh Abdul Qadir Jailani. Napi basen beliau niki kadang jari yang berbahagia. "Ma wasaltu ila ma wasaltu ilaihi bi kathrati salatin wala siyam." Ndeq kuah sampe aku seni ojok posisi-posisi seni base. Tang jadi datun wali. Ndeq kedah sampe jok posisi no, sengaq lueq tang ibadah, puase, sembahyang sunnah dan seterus, ndeq base. Napi sin sampe beliau niki, basen beliau, "Walakin bisalamatis sadri wa sakhawatin nafsi." Laguq aku senu sampe ojok taoq takaq senu, posisi tinggi senu, basen beliau, "Bisalamatis sadri," sengaq dadeng seni nie solah. Ndeq kuah meriq dengan, basen beliau. Ndeq kuah iri ojok dengan. Beliau ini selalu napi aran menjaga hati beliau. Wa sakhawatin nafsi, kance beliau niki berjiwa dermawan. Ndeq uah pelit. Syekh Abdul Qadir Jailani. Nu. Kadang jari yang berbahagia. Lueq nggati para aulia niki bebase maraq senu. Lamun ne mele jelap dateng, jaga. Dade ne senu, ate ne senu. Engkah naraq sifat-sifat buruk leq dalem ate senu, insyaallah sampe. Nggih. Niki base mereka beliau-beliau niki. Mudah-mudahan tao ngiring, amin. Ya Rabbal Alamin. Ye, noh kok tajah lueqan tan berzikir, lueqan tan baca Quran. Napi tujuan niki? Adin saq bersih, apa-apa seni. Sengaq lemaq dengan saq selamet niki adalah dengan jauq ate bersih. Mudah-mudahan, amin. Ya Rabbal Alamin. Dengan kita sama-sama merayakan atau memperingati napi aran acara halal bihalal niki, tengiring jariang momen niki sebagai wadah kita untuk kita saling maaf memaafkan, sebagai ajang kita bersilaturahim. Anuq beleq gati pahale atau ganjaran dengan saq tetep silaturahim niki kadang jari. Tareqang tiang pelungguh sami niki leq momen Idul Fitri niki, ye, toq teboyaq ruen kadang jari, semeton jari saq jauq silaturahim. Lamun tetep tenyambung silaturahim niki, due tejanji siq Deside Allah sesuai dengan hadis Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Man sarrahu an yubsata lahu fi rizqih." Sai-sai seneng mele adeq saq luasan rezeki. "Wa yunsa'a lahu fi umrih," adeq saq beloan umur. Belo umur niki bukan hanya sekedar panjang waktunya, laguq berkah leq dalem umur. Dakaq jaq 60 taun umur, laguq pegawean tu solah doang 60 taun, berkah jari. Nggih. Kadang-kadang paran kide minaq belo senu ni to berkah nendeq, dakaq jaq konteq laguq berkah nendah. Mbe to mauq senu, "Falyasil rahimah." Maka hendaklah dia mengikat kembali tali silaturahim, hubungan tali silaturahim. Pete kadang jari mbe taoq senu. Kita menyambung tali silaturahim, ye taoq tekadu leq momen-momen lebaran niki. Sugul doang leq balen temangkin wah ntaq titung misi neneq ruen lengkaq teniki. Bahkan laeq sopoq dengan araq cerite dalem hadis Rasulullah niki. Lumbar sopoq dengan oleq balen niki gumane sugul. Muq leq tengaq jalan, tutusang malaekat siq Deside Allah, gumane antih oleq tengaq jalan. Ketuan. Kembeq empun sugul dengan tian oleq desen kejauq ian laeq, ape tujuan? Munapi unin bejawab dengan niki demi ketuan siq malaekat niki. Aku sugul oleq balen ke dese seni, oleq perjalanan jauh seni, enggaqan tujuan. Araq semeton keto leq dese setiaq jauq taoq. Hubungan keluarga, ndeq. Araq maslahat iwah berutang jage nie lo tagih, ndeq. Murni karena aku cinta kepadanya, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq nuah araq tujuan kelain. Yaq kelelo jengok, jamaq-jamaq uni. Nggih. Tengaq nie senun aku cinte, base. Siq kecinte. Munapi uni tejawab siq malaekat. Nggih. Karena kamu cinta kepada saudaramu ini, maka yakinlah bahwa Allah juga mencintai. Tampunang dose salaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala hanya karena pergi berziarah menjumpai saudaranya yang tidak ada ikatan kekeluargaan sama sekali. Ndeq nuah persemetonan ndeq, keluarga ndeq, laguq bersahabat murni karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, ye lalo jengok, tampunang dose salaq, mu tebeng cinte siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala.